Mubango jwa Nkatha Cietu ureteri ni Yetu Sacco. Yetu Sacco ni yejanaga utungata kiri a biashara gukurukira gukiria biashara, uguraniri bwa miunda na ngari, na kinya uthurania bwa mbeca nja gwaku na kiri biashara. Yetu Sacco, your success, our pride. Ibwega ni untu bwa kwithirwa gwatanirite natwi mubangoni jwa Nkatha Cietu ntuku ya muthenya jwa narua. Na igitene riri kwithite kwina COVID na mantu jamaingi jaria jethirite jagite na mbere ndene ya nthiguru yetu. Na ntiji withirite ukimenyera atia? Na nkuruki antu baria withirite wina bo, withirite ukibamenyera atia? Ntuku ya muthenya jwa narua, twitite uriungira ekuru bairi baria bethirite bagita na mbere kwithira bagita ngugi inene ndene matura jetu, gukurukira aji baria twithirite twina bo bena thina ya cancer, na ti bangi ni aria bethagira betungata ndene ya Meru Hospice. Thina iria bethirite bekurukira ni iriku igitene riria COVID, na ajie mwanka iragwita gutungatirwa ndene ya nja ciao, bethagira bakithithia atia? Nyuma ya kagita ati kuraja, gwatane nani Makeno Matiri, tucemanie na Faith amwe na Gladys, baria ni ariti ba ngugi ba Meru Hospice. Ibwega Faith, ni untu bwa gwatane natwi mubangoni jwa Nkatha Cietu ntuku ya muthenya jwa narua. No utwire mariitwa jaku na ni mbi ungi withagira ukithithia Meru Hospice? Ibwega sana Makena, nontu bwa kuriunga Meru Hospice. Meru Hospice, mbere buru mbitagwa Faith, Faith Kobia, na ndita ngugi cibitari ya Meru Hospice. Mbithairwa ndi nurse kana palliative care nurse. Palliative care nurse ikumaanisha nurses baba na speciality ikumenyera aji ba murimo jwa cancer. Na Meru Hospice ithara i center kana watumba kuuga cibitari iria ithairwa itethagia aji ba cancer ndene ya Meru County na inya the surrounding counties, nontu Isiolo, Tharaka Nithi, inya Samburu sometimes baturetera patients. So basically, inio ngugi tuthaa tukirita na twithira twi aja mwenda antu ndene Meru town. Na Meru Hospice ni mbi ongwa? Oh, ibwega Makena, Meru Hospice ithara i center kumenyera acio ndakwira ba murimo jwa cancer, na basically kwina mirimo imingi ithairwa itina ndawa cia kworia. Lakini nukumenya nontu mirimo nontu renal kana mirimo ya heart diseases, kwina centers nyingi ciumba citha kibamenyaira. But cancer itithari na antu babaingi bakumenyera, so hospice is meant kumenyera aci ba cancer. Na kwina hospices ingi ndene Kenya na inya the world. I think almost all the counties in the country, the 47 counties, almost all of them bethira bena hospice. Na hospice ithara i charitable organization, ithara i government organization. It's kind of charitable organization na ithara i stand alone. Ukoona? But hakuna support from maybe the counties baka chip in in a way, kenda bomba utetheria the running of hospices. So, twithaa tukiona aci from all over, na muno muno anybody akethira diagnosed kana akamenyekana na murimo jwa cancer, nomba kurifawa na kenda tumba umumenyera. Nontu Makena mbuga nukumenya cancer, muntu akarikia kugia na murimo wa cancer, baria baingi batithara bai antu bomba kuora. Nontu most of the cancers imenyekana muntu auchererwa muno. So, baibu tumba kwona Meru Hospice, although kwina centers ingi nya Meru Teaching and Referral Hospital, kwina center kumenyera achi ba cancer. But one thing that is different na other places ikumenyera achi ba cancer, as far as hospice is concerned, ikwithirwa batwi tuthingataga muntu mwanka nja kwawe, tukamenya na araumite, then twamwikiria care nja kwawe. Na iu i service ithara i very unique, itiumba ku providewa ni centers iria ingi. So, riria tumwajia ja gwetu, tumurugurira file, tukamwambiria ndawa, na itujana ndawa very strong Makena, nontu nukumenya cancer i murimo ithayu ikichumburaga muntu muno. Na 90%, almost 99% ya achi ba murimo wa cancer bethaa bena uncontrolled pain. Kiri stages iu cionthe cia cancer, bujukagia muntu stage ine mbere kana bwambanairiria muntu igita ririku gi stage ya cancer? Hospice care kana itu ta palliative care, Makena, ira waibatiri kwambiria kuma riria muntu a diagnosed na murimo jwa cancer. Nontu apart from kwa mwaje ndawa cia cancer, kwina four aspects tuthingataa ki hospice. Kwina psychological, kwina social issues, iria muntu abatire kuthithirua as ekugia na murimo jwa cancer. So, inya muntu diagnose orio, akamenyekana na murimo wa cancer. Mbere inya ambirirwa chemotherapy, radiotherapy, itumuyukiria nontu bwa psychological support, emotional support, nontu ni kumenya murimo jumba ku drain muntu so much psychologically. So, ki hospice kwina so many services iria tuwejana apart from treatment yonka. So we take, tukeja patient kuma riria amenyekanie na murimo jwa cancer. Although basically antu ibathuganagia maybe tukeja baria bagukua makena. You know, that's what is in the community. Ati tukeja muntu maybe uretete ntuku ciawe ciitite kuthira. Okay, it's somehow true, lakini in real sense tukeja muntu wonthe kuma riria amenyekane na murimo jwa cancer. Alafu, kwi baria betaga kwewa ndawa cia chemotherapy na radiotherapy. Gwatuika muntu nandi atiumba utethuka i ndawa yontu iu. Still tumwikagia nontu bwa what we call end of life care. Nukwona makena? End of life care wona muntu nandi kinya chemo itimubwira, radiotherapy itimubwira, maybe treatment iu, advanced treatment itikumba mubwira. So we take that patient kenda tumumenyera nontu mwanka riria Ngai o wamwita, what we call end of life care. Yes. Kwou ki stages ingi o twira ati ni butungataira antu mantuni ja mathugania. Na muntu ejaga bukamukarithia nthiguru bumuthithire counseling kana imbi buthithagia? Okay, makena riria mwaji eja mbere buru, patients betu beja from all over. Bakariferwa kuma cibitari, kwina self referrals, kwina community, kinya bababu makini, some of you refer patients to us. So mwachi riria ejire eja twamurugurira file, tukamwambiria nandi from square zero. Tukamwambia tukora patient uu, ni ata tubati umuthithiria. Twamwa treatment nontu bwa maybe pain, na maybe other issues iria mwachi omba kwithirwa enacio nontu mwachi o cancer, nwethirwa na pneumonia, nwethirwa ena skin problem, nwethirwa na thina ingi apart from kwithirwa ena cancer. So, thina icio cionthe tucishughulikira ciri amwe. Then from there makena nukumenya bamwe ibejaga gwetu batikumenya ibajitwe i murimo wa cancer. Gwatuika family ni kumenya lakini mwachi wengwa atikumenya naitwe i murimo wa cancer. So, au ni tutonyera kenda mwachi wengwa nontu the patient has the right to know. Abatire kumenya kuria kumwajitie. Nontu makena it is, ikwithira kuri untu buthuku riria mwachi ethairwa the family knows. Lakini we wengwa mwene wachua utikumenya nwajitwe murimo wa cancer. So, tukara nthi na mwaji, twamwira kethira nakumenya najitwe, we do disclosure, tuka make sure patient akumenya najitwe murimo wa cancer. And maybe ni atabati kwibanga nontu nende murimo wa cancer at the end of the day, in most cases, tikajura. Kenda kethira will andika will ewe, organize family ewe, maybe kwina property akwenda kugaa ki family ewe, akaomba kuchi organize. Ii nio twita ku set patient kenda omba kwita atia? Family omba ku run in the event that this patient is not alive. Nukwona? And then riria patient eje twenda akethira ena family, kenda riria family eno tumba gukara nthi no tu organize care e mwachi na family ira. Nukwona? So there are so many things that we do. Then from there, mwachi twarikia omwona, twamwaa ndawa, twamwariria, twamuthia disclosure, twamwariria, twamuthia kila kitu, itumufollow ringi mucii kwawe. Kenda twona njia set up na atia ikari. Is it friendly for this patient? I support iriku patient yomba kwenda, maybe apart from drugs? Uria tumba kuthia networking. Tukona mwachi una kwona, ini ata support. Maybe ana ba cukuru. Na ana ba maybe batina, baku lack school fees, maybe bakuthangika, maybe ki mukarire, then we are able to network, kenda tumba kwona patient uu, kana ana baba mwachi uu, bakona support from other sources. Alafu tukakara tukimweja nao, nontu mwachi o cancer kuri antu akinya makena, atwika inyere kuja inya o space atinayo. Nukwona? Atwika now is bedridden, atikumba gwita. That now, that's the time now tukia care to the patient at home. Nukwona? Etu tumuthithirie treatment nja, tumwaririe, tu organize with the family, na ata mwachi akamenyerwa maybe in the bed, atikage na pressure sores, i maronda jaja, nontu bakumama igita riraja, maybe mantu ja feeding. So that's why home visit ithara i very important. Na ri twitaa ki home visit, twitaa tukona maybe ina guku lack. Nontu no ethire mwachi maybe eja amenyeri bwega, lakini we ni good to the set up atirima mwachi uu, kinya atina muntu wa umenyera. Now we look at the family tree. Gitanda. We look at the family tree. Itwita mm. By the way, makena guo kuuga, mwachi inya atina arakumama, ai mama inya nthi. Nukwona? Indi uria mwachi ona, maybe inya we ngunjibe kuria atikwona, ai mama nthi, atina good support, atikwona inya muntu wa muthambia. At the end of the day, mwachi atwika now, Itukuuga dying with dignity, utio patient atithire na that kind of dignity, agakua gikuu kia kunyamara. Alafu twatirima maybe family itina muntu, butina muntu kumba kumumenyera. We look at the neighborhood. Who can we talk to? Tukamobilize kenda antu bomba gutethia mwachi uriku? Mwachi uu. Bujukajukagia muntu atia kuuma igita riria amenyekire na thina iji, amenya akwija nae, na atia buthithagia kenda ethira ari umwe wenu uria bukethira bwitungatira? Kiu kiuria kiega Makena, na ndenda inya athikiria betu na aria bari, kana ategeri betu bamenya how we take in patients hospice. Inkwira kwithira kwina referrals from different hospitals, watwika cibitari bakona mwachi ena cancer bamurefer Meru Hospice. Kwina self referrals, aria muntu airetaa wengwa. Alafu criteria ya muntu kuja Meru Hospice mbere buru Makena no mwanka mwachi ethirwe ena confirmed diagnosis, kana ethirwe auna kumenyekana na murimo jwa i, jwa cancer. Nontu nginya akeja Meru Hospice, tutithithagia ithimi bia kumenya kethira murimo, twina murimo wa cancer au. So no mwanka eje na report, tumita histopathology report, ikwonania mwachi ena murimo jwa i, jwa cancer. Riria mwachi akeja murimo, akeja na report iu, then ikwithira kwina, at the reception, kwithira kwina our administrator kana the lady who is in charge of mantu ja ku verify maratasi jara, akajona, then atunenkera, akanenkera the medical team. Nandi twona patient uu ena cancer na ena confirmed diagnosis, tuta confirmed diagnosis, ndio tumuruguraira file. Twamuruguraira file, tuyukagia information ya patient biodata. Tukamenya mwachi uu no kuuma ku, ena miaka iana, family yao ibawe nabo, no we take the immediate family, tugete next of kin, but not next of kin in terms of property, i next of kin, oro ukumumenyera kana kimantu ya ndawa, na oro umureta, na oro kumenya mwachi uu na gwita atia, na kunywa ndawa. Then from there, tukaikia history ya mwachi boya ya detailed history. Mwachi wetu tukaia almost an hour, 45 to 1 hour, na mwachi umwe Makena. Riu tukayukia history yonthe, nata patient uyu atwire, nata thina yambiririe, what happened, tukayukia history. Then from there tukamu examine. Twathira kumu examine, tukamuthithiria counseling indi, proper counseling. Riria twita counseling on the diagnosis. Ikenda amenya kwongwa kukumwaitie, disease process, nata mwachi wake, nata ukendelea na murimo uyu. Then we do a plan. Nata tubati kuthiria. We do to manage pain, na thina iria mwachi akurukira, tutaa pain and symptom management, kumwe tumuthie psychological support, riu tumuthithirie, maybe tuthithie tu plan for home visit and maybe the next of care tubati kuthithiria mwachi. Then achi betu tukamwithi muntu mbere ya for the first weeks, 2 weeks, tukamba kumwona uria akwendelea, tugetha ndawa ni au cope nacio. Ese atwika mwachi uu ena issues na ndawa, then we see what we can do. From there now we can, no twone nindi tha twamwona after 2 weeks and then after 1 month. Then of course tubati umuthithiria home visit. Igita riria ikinyaa nandi mwaji akuremwa kwithira agikinya hospice, bwambire gwita kwao, bwambaire gete rugendo ruu, bugeta buri hospice kana ni muntu ukeja, akabwijira bugeta kwawe, na ate gukaka? Makena tuthira twina ngari ya Meru Hospice, edonatetwe M-Pesa Foundation. We actually, tukuga ibwega nontu bontu batwere ngari iu. Nindi ngari iu nio twita tukona nio aci betu. Tutitikirakia mwaci aja na ngari ewe, kana at least batukamata nio nontu we have professional ethics, iria tubati u follow. Nindi twita na ngari yetu, then we have, twakamata bag yetu na ndawa, tugeta twi a team that has a nurse, kuna social worker, tugeta kuriungira mwaci. And then riria tukwendera mwaci ki program, ituyukagia direction. Every patient turake ituyukagia direction, twamuria na araumite, tukinyakinya kwenu atia, such that riria tukenda kuriungira mwaci uu, tutitininda umuringira thimu, tugeta tu follow direction mwanka tutirime mwaci arari. Nontu we want to meet the patient in the natural state. Tutikwenda turima mwaci nerere mucii. Nathambitie, kana nathambitie awe, turenda mutirima uria ethairwa akari. So twitaa we just follow direction iria mwaci atwere, twakinya kwa mwaci alafu twamuthithiria service, then tugacoka. Kwou butithaira bwirite muntu tukeja ntuku fulani? Tutiendaa kwira mwaci, although sometimes mwaci akethira aayitue mono, ekethira ari very sick, twimuregister, itwendaa kumenya maybe how the patient is doing, nontu rimwe nutirima, nwita kwa patient watirima na akuite. Nukona? But ituga it's okay. Nyo tirima na akuite, we do what we call bereavement support. Itukabaria now after death, maybe. Nontu our service is from diagnosis mwanka bereavement. So, yo twatirima na akuite, still ituthege bereavement kenda to support the family psychologically, maybe to cope with the loss. Kiri aje babwithirite bwitungata bena thina ya cancer, igita riria bwamenya bugwita naria nja kwao, nata bwithagira bwithithia riria bwitite ubariungira? Riria twitaga kwa mwacie Makena, twitaga tukakara nthi na mwacie. Tutitaga kuria kwa acie batwi nontu tumika acio iturite tukanyira mbere twita kulaitha acio nontu maybe you are doing like four visits in one day. Ni direction cia kuraya, kuraya. Bicio butita bukara nthi bunywe chai ya, bunywe kuu kungi nontu you take time. Alafu riria bu take time iu, service iria bukia mwache ungi ikanyia time. So we don't encourage that, na tutiendaa acie betu batumathira batwi. So twitaa, we sit with the patient. Kethira atikumba kuuma itandene, we request tutonye itandene kwawe, tumwone, tumu examine, tumutigire ndawa. And then riria tutite kwona mwache, tutimuriakia nombi, it's a free service. Nokwari tutumire maguta, tukamatire ndawa kithumba, twira staff twitite the whole day, but we don't charge. Tutiriakia acio. Na bwi Meru Hospice na ugwe Faith, ni thina iriku bwithagira bwikurukira ta Meru Hospice kana igita ri bwithagira bwitungatira aje baba cancer? Makena, kurun Meru Hospice is not a simple, ti untu bukai. Ni untu bwithara bwina urito bubwingi nontu nukwona ndawa cii tweja aci betu. Kwi twita liquid morphine, ndawa very, very strong. Na dose, liquid morphine maybe for 1 week ki mwachi umwe ni 6,000. Nukwona ni expensive. Na utiroka mwachi morphine yonka wa mwa ndawa ingi. Morphine ni igutethia? Ni ikuthiria pain. It's a very strong drug. Ni ikuthiria ururu bwa cancer. Na kwi ndawa ingi iria wamunganiria nacio. So service imwe, kiumia kimwe kana biumia biiri Makena ni almost 10,000. Na nukwona tugekira ngari maguta guta kuriungira aje betu, na kwina running the hospice, ikwithira kwina a lot of challenges. Ndenda kuuga thank you to the Meru County Government nontu, like, ibatusekorete staff bairi, na once in a while ibatueja ndawa, we really applaud them. Nontu ibatutethagia a lot. Lakini still kwina other into bingi biendeka, ti ndawa cionthe bethera bari nacio batuua Makena. Na rimwe kwithira batweja maguta ya ngari, lakini rimwe yatuka jatikwoneka. Itutwika nandi we have to look for ways twekira ngari maguta. But most of the times, ibatweja maguta. Lakini kwithira kwina rimwe shortage watwika. Now, tutina ame service nontu gutina mbi, gutina maguta. So we have to look for sources. Nindi itwithira twina Friends of Meru Hospice Makena. Twina club, tubeta Friends of Meru Hospice, why muntu akauga, "Ni ndenda kweja na 500 o rimwe mweri, kana maybe after 2 weeks, kana ubira ukethira ukiumba ku afford, ukatutumira ki Meru Hospice." Alafu kwithira kwina supermarket cietu mbuga Makena uroni, kwithira kwina mikebe, mikebe ya kariu. Ndenda kwira ategeri betu na aria bari. Riu weta supermarket wathiria na coins. Antu cieta ikiringi etuma mibukone eku ri, ukarukia au. Na ciringi iria ukejana kana 10 riria ukejana Makena, rigatethia mwachi antu anene muno. So ndenda ku encourage antu betu, please, muntu acoka na coins iu. Inya noti muntu natonya iyo ana yatonya. Na ikomba utethia aci betu antu anene muno. Alafu kwithira kwina, ituromba mbeca, program school, tukethira twina forms, na forms ii tucirculate ki ana betu. So ndenda kwira aciari betu, in case ukona mwana akamatite form akwira, "Inkwenda utethia Meru Hospice," kindly musupport na biria winabio. Ukiakona yaka, maybe tucungura mwana oku. Kana cukuru ni ikwenda. Lakini ndenda kwira antu betu, it's good kuritana ana betu from the iba ibanini, the importance of giving. Nontu mwana akura nontu bu bwimbi bwi nkorone ewe na bwi ndene ewe. So riria ukona mwana ena form, tafadhali muciari o aria uri, musupport tu na support Meru Hospice nontu uti muntu kinya umwe wenda murimo cancer umugwata. Na kwithira muntu ai as healthy as you are, Makena, it's not a right. Ikwenderwa i Murungu, Makena. Ikwenderwa i Ngai. So, kwithira muntu na murimo wa cancer ni untu buthuku, na uti muntu utiumba kugwatwa i murimo wa cancer. Uti muntu uri immune. Urethirwa wi nkia, urethirwa wi itonga, uti muntu ari immune ki murimo wa cancer. Muntu na mama ya rua ari Makena ukira rukiri, ena mwimbo jwi nyontone. Kana maybe akwambia kwigua maguru jena thina. Agita cibitari, akerwa i cancer na cancer ari, irari kwambiria ukura. So ndenda kwira antu betu, we have a responsibility igutethia aje ba cancer. Tugetera donors bauma achungu, bauma ome. Ino ntu mea tutwire mbere kuuga achungu batuwe na mea achungu thai, Makena baba support hospices, iba withdrawire. Right now hospices iranawa ni i local donors. Na local donors, it's me and you. Nukwona Makena? So I'm trying to tell people, o aria buri, let's support Meru Hospice. We even have a till number. Iria muntu omba kuuga rwari nda ciringi 50 ekwa. Kana rwari Makena ngukari kuria kanyama mbuge ntikaria rwari. Intethie mwachi o cancer. So we have a till number, 8171. Iria muntu omba gwita kiri M-Pesa na watumaga antu baku. Na tutila, tuga na Kiembe tutila, kana we don't, tuti disvalue anything o kiria ukenda utuma. Nyethera ni 10 Makena. Kinya ethira ciringi 50, o biria muntu enabio. Na muntu atichanja gutuma ki paybill number iu. You just send your money na ciakinya Meru Hospice ciumba utethia mwachi o cancer. So, right now, ibukumenya ikurari na COVID. Na COVID ni itumite antu bakathangika mono financially. Such that inya baria batwenya mbeca kana most of people batuika bagwita atia, ka baku withdraw. Na antu ba center COVID kana murimo wa corona, batuika ibaonire ku murimo wa cancer. Lakini ndenda kwira antu betu, still cancer iri kuo, na no ikuraga antu. So, antu bakea kwethia ati no corona akiri, cancer iri kuo na ni ikuraga antu. So, antu bathimagwa murimo wa cancer, iba support achi ba murimo wa cancer, nontu we have a big problem. Itubati kugura ndawa Makena, itubati kulaitha achi betu, itubati kuthia local running, nini, Meru Hospice. Kwina staff baria agwa i Meru Hospice, we are in a big problem. Ibwenda utethio bungi bwa biakuria, bwa nguo, kana utethio bwenu, maybe, bwa kimbeca ki, tubatere kwithira twitetherie kenda nabwe bugura biria bukwenda. Itwitikiragia utethio inya bwa biakuria Makena, nontu ingukwira aria twitaa onto visit. Nwita gwatirima muntu utarumaga antu Makena, even for 3 days, na i muntu ukunywa ndawa na i muntu wayitwe. So, twenda kwira antu, inya watuika wina biakuria biaku no urete. But riria muntu ena inya mbeca nkuruki, rwiji no ugure biakuria na ukaura ndawa o au. So, tuka priority mbeca, then biakuria bioneka ukaejana, ningi inya ukona inya gintu kiaku inya, maybe nguo ciaku cirakunyira still no urete Meru Hospice ikaewa patients. Okay. Twithiria mubango jwetu, natia umba kwira antu baria batutegete ntuku ya muthenya jwa narua, niuntu ii nio ngugi iria bwithirite bwithithia bwina Gladys bubaire aja, na bangi baria bwithagirwa bugwatanirite nabo, ni utethio kana natia umba utwira uria tubatere kwithira twibutetheria na ubukinyira? Ndenda kwira antu betu Makena, mantu ya kumenyera achi ba murimo wa cancer ti untu simple. I am a nurse. Gladys is a nurse, na baba bangi twina bo ni antu ba in the medical field. It's not a simple thing. It's emotionally very draining. Nontu uma rukiri ukija witirima mwache, maybe buraragia nwega na arakwire. It's very, very draining. But tuga there is always something we can do. Nukwona? Someone has to be there kenda amenyera achieva. So, ndenda kwira antu betu support Meru Hospice, tu support intwe staff, even psychologically, calling us is important. Watwira at least Faith, turi o amwe, as we take care of the patients. Nontu ti untu bukai Makena. That it really humbles us. Ukona muntu, menya gukarania na antu bena murimo, nukumenya muntu utikakabua. Ukona mwekuru akwia maybe o age ekwa. Ena twana twawe, lakini ukona muntu ugetite okwa, ugetite utigana bawe Makena. Ni untu bwithira bwi very challenging, na ni untu very psychologically very draining. So, ndenda kwira antu support Meru Hospice, support staff, kenda tumba kurita ngugi gukinyira baya baingi. Na tumba gukinyira patients babaingi. Thank you so much. Alafu Makena, sorry, ndenda kwira antu bukwina WhatsApp group. In case watonywa ki WhatsApp group iu, ukarigana na ata utonywa, kindly support us. Na ndenda kuuga ringi namba iria ya 8171 i namba ya yumba utethia ya achi betu muno. Namba ciaku watuma ki Meru Hospice, ikonania utuma ki Meru Hospice. And we thank God for you, na tukauga ibwega nontu riria ukaiana ciringi eku Makena, kwi mwachi urara na ururu. Lakini riria wameiana ciringi eku imwe Makena, utuku buu mwachi akarara ai comfortable, na akarara atina pain. Na inya kiu tuga ikitharimo inya ki Murungu. Okay, thank you so much. O muntu ari ruru bwawe burethagira akurukirite ndene uturo. Indi ruru bwa murimo jwa cancer nibu ruru bwa burito bumba kwithira bwicemania nagwe ndene uturo. Mubangone jwa Nkatha Cietu, ciritane kwithira ugitethia na nkuruki gutethia Meru Hospice ndene ya kaunti yetu ya Meru. Nini waku Makena Matiri, twonene ntuku ya Jumaine kiumia twitite mubangone jwa Nkatha Cietu. Mubango jwa Nkatha Cietu ukureteri ni Yetu Sacco. Turi na agents betu bara bari guntu mwanya mwanya. Wenda kumenya nkuruki, ringa thimu namba 0724114444. Yetu Sacco, your success, our pride.